Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, һаумыһығыҙ егеттәр. Һәм ошо урында ук әйтергә кәрәктер. Лайк куйығыҙ, комментарий яҙығыҙ. Шуның өсөн барығыҙға ла рәхмәт. Һаумыһығыҙ егеттәр, сәләм, хәлдәрегеҙ нисек? Салам, салам. Хәйерле көн, башҡорт иле, урыҫ донъяһы тарайһын. Амин. Хан яғынан артығыҙ, әмин. Сәләм, сәләм. Аллаға шөкөр, мен башта теге мен ауырышта эшләгәс, кем мине йәлләп киткән комментарийҙар шуларға рәхмәт белдерем килә. Әле генә һөйләшеп ултырабыҙ, күбеһенсә теге Себердә эшләгән кешеләр дә бер ай барып эшләйҙәр ҙә ҡайтып бер ай ял итәләр. Кемдер ҡайтып бер ай эсә, кемдер ҡайтып бер ай төҙөшә анда, нимешләй. Ә минең теге Себер көнө-төнө йыл буйы шуға әҙерәк бер яҡтан ҡыйыныраҡ инде, ярай. Шуға йәлләгән нәмә тапшырыу ҡараусыларға рәхмәтемде еткергем килә. Ғөмүмән бөтәһенә лә рәхмәт, беҙгә ҡараусы, лайк ҡуйыусы, ғаиләләр ниеп, рәхәтләнеп, әйҙә Айгөлдө ҡарайыҡ әле тигән кешеләргә ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Ҡылам. Бүгүнге Русияға, бүгүнге Башҡортостанға ҡайтһаҡ, бына күҙгә ташланған бер нисә яңылыҡ бар. Теге иҫәпкә алынған теманы әйтеп киткәнсе инде. Ул да булһа, беренсе мин туҡталаһым килә үҙебеҙҙең коллегаларға, Аспекты Башҡортостан сайтының домен исемен тартып алмаҡсы булған Роскомнадзор. Таба алмайым яңылыҡты хәҙер. Һеҙ ошо хаҡта ишеттегеҙме? Менә нимә уйлайһығыҙ? Беҙҙең теге әле инагенттар, әле ютубты ябалар. Уғарсы бит инде беҙҙең каналды ябып ҡаранылар, име? Теге бик күп жалоба менән биргәстен каналды ябалар. Минең үҙемдең шәхси каналым Айгөл Леон исемендәге, ул да Россияла банда. Шуңа теге беҙҙең ирекле журналистиканы, һүҙ иреген төрлө яҡлап ҡыҫыу бара тип ҡабул итәм мин әлеге хәбәрҙе. Һеҙ ошо хаҡта нимә уйлайһығыҙ? Уйлайһығыҙмы? Теге бөтә нәмәлә шул тиктем банальный уже теге башҡортса әйтмешләй. Уларға теге комментарий биреүгә лә килмәй. Ныҡ банальный булып китте. Бөтәһе лә теге дәүләттең киләсәк аҙымдарын беҙ бөтәһен дә белеп торабыҙ. Сөнки улар халыҡты күтәрер өсөн, илде үҫтерер өсөн, экономиканы күтәрер өсөн, кешенең теге мәғнәүи яғы менән әҙерәк мәшғүл булыр өсөн, кеше араһы мөнәсәбәттәрҙе һәйбәт итеү өсөн, сит илдәр менән дуҫлашып, ундан инвестиция алып килер өсөн. Уның менән бәйле бер нәмә лә эшләмәйҙәр. Шуға беҙ уны беләбеҙ, эшләмәгәстәр, нимештәндер. Шул әҙерәк хаҡиҡатты һөйләүсе, ысынбарлыҡты һөйләүсе кешеләрҙең ауыҙҙарын ябырға тырышалар, башҡа аларҙың мәшғүле юҡ инде, ысын әйткәндә, шулай бит инде. Мына әле генә әйтеп үттең, Аспектыны ябалар тип. Ни өсөн тигәндә, уларҙың ысынлап та теге сайттары нәмәлә яҙылған бит инде, ру домены аҫтында бара. Шунан теге ана коммунистар тураһында ишеткәнегеҙҙер бит, мин исемдәрен онотоп бөттөм. Шундай ҙур сроктар биргәндәр, алар теге әллә ниәттәре бар имешкән тип. Уларҙың артынан барлыҡ кеше лә юҡ инде, ләкин теге башҡаларға теге нәмәкәй ҡурҡытыу өсөн микән, башҡаларға теге ғибрәт дәрес булһын өсөн 16 йылдан 24 йылға хәтлем ваҡыт биргәндәр. Ҡурҡыныс хәл. Мына мин Канадала 8 йыл йәшәйем, ғүмер буйы йәшәгән кеүек. Шул тиктем ялҡытты. Уйлап ҡарағыҙ, шуның 3 ҡат ваҡытын төрмәлә үткәрергә. Беҙ беләбеҙ, иншалла, ул Рәсәйҙең ғүмере бер 2-3 йыл бармы, юҡмы, ләкин барыбер уйлап ҡарағанда, мына ысынлап та шул тиклем оҙонайып китһә, Рәсәй, донъя шулай, бөтә ерҙә лә диктаторлыҡ бар бит инде, Рәсәй шунан тағы 25 йыл йәшә. Әллә инде бер фекере өсөн кешене 24 йылға ултырталар. Ҡурҡыныс бер хәл. Хатта шундай ғына мына нәмәкәй, ысын әйткәндә, нимәкәйлер ул, шул енәйәтте дәүләт эшләй, ошо енәйәтте ул дәүләттең тарҡалыу өсөн етәр ине, ысын әйткәндә. Шул тиклем ғәҙелһеҙ, ҡурҡыныс нәмә инде. Яра, теге кем әйткән әле, Цицеронмы, бер империя йығылыр алдынан ҡабул ителгән ҡанундарҙың бөтөнләй мәғәнәһе юҡ тигәндәй, шуға үҙҙәренең аҙаҡтарын үҙҙәре яҡынайталар, тиҙерәк тарҡалһын. Амин. Шулай. Бының турала әйтер һүҙ юҡ ине, ләкин Руслан хәтерләткәс әйтеп китәйем. Ул мына Русияның ҡанундары тураһында уйлана башлаһаң бит, аҡылдан яҙмауы ҡыйын.
Мин иҫләйем, беҙ шылтыра төшкәйнек бер егет менән, теге төрмәлә ултырган, бер эш буйынса инде. Шул теге һанап китте, кем нимә өсөн ултыра һәм ниндәй сроктар биргәндәр. Кемдер, мәсәлән, иҫтә ҡалғаны бит, берәү ҡаҙ урлаган да 4 йылға ултыра. Ҡаҙ 4 йыл. Мына әле генә ҡарап ултыра Белоритта теге ике егет һуғышып киткән да, туйҙа, теге ҡыҙ яғы, егет яғы, була бит инде шулай. Әсәләр ҙә һуғышалар. Ныҡ һуҡҡан да үтергән инде. По неосторожности тигән статья буйынса йыл ярым. Ҡаҙ урланы бит 4 йыл. Кешене үтерҙе йыл ярым. Лайк ҡуйҙы ҡайҙалыр, бәлки 5 йыл. Ул әкиәт кенә һөйләмәһендәр, ул ниндәйҙер теге ғәҙеллек, фәлән төкән, теге күҙе бәйләнгән ҡатын, теге бизмән менән тора ла инде бит ул. Түгел унда берниндәй ҙә теге ҡанун да түгел, ғәҙеллек тә түгел, бер нимә лә түгел ул. Әкиәт донъяһы. Бына шулай ҡыҫҡа. Айгөл аспекты тураһында әйтте бит ул. Бер юлы башлағас, коллегалар тиһә лә бит, уларҙы коллега тип һанамайым. Минең хаҡ барҙыр айырым ниндәйҙер фекергә бит. Былтыр йәйме йән көй йөрөгәйне уларға. Бына теге ҡарай торғайным мин уларҙы. Ҡайҙалыр телеграмда ла яҙылғайным. Нимәне йәнде көйҙөрҙөләр бит. Теге аҙна һайын ниндәйҙер башҡортто саҡыралар ҙа, аҙаҡ ҡапма ҡаршы һөйләгәнде саҡыралар, аҙаҡ 2 кешене китереп унда бәхәсләштерәләр. Теге әйтерһең ниәт менән бит. Махсус рәүештә теге беҙҙең араны болғаған һымаҡ. Мин уларға йән көйөп яҙырға йөрөгәйнем. Унда бер кешене саҡырғайнылар, ул бөтөнләй әле инде әкиәттәр һөйләй башланы. Теге мин 5 ФСБ генералын теге идара итә торғайным фәлән, әле инде туҙға яҙмаған. Аспекттар әллә шундай теге әйтерһең табалар ҙа, ниндәйҙер мәрәк кешеләрҙе бит. Ана шулай беҙҙе теге халыҡ булараҡ әллә инде теге әкиәт донъяһы һымаҡ итеп күрһәтергә мин яратмайым ул. Мин аспекттарҙы дөрөҫөн әйткәндә. Уларға ошо инагент яңыраҡ ҡына биргәйнеләр бит. Шул хаттым ғорурланалар улар теге. Мына инагент, ул әйтерһең әллә инде приз алғандар ул. Нобель. Белмәйем, мин уларға күп һорауҙар бар. Ҡайһы бер теге һөйләмдәре, һүҙҙәре теге шундай кешеләр була бит инде. Матур ғына һөйләгән булалар бит, костюм генә киеп. Мына ошо башҡорт хәрәкәтенә ҡаршы ҡайһы бер урыҫтар тәнҡит әйтә бит. А может быть, они где-то правы тигән һымаҡ, мына шундай нәмәлә һөйләнеләр ул. Яратмайым мин уларҙы. Ҡыҫҡа, ярай, ғәфү итегеҙ. Ухаттым ҡаты әйтергә ниәт юҡ инде. Беләгеҙ ҙә инде беҙҙең холоҡто. Ярар, ҡатыла түгел, таман ғына һүҙҙәр. Мин бер нәмәне генә әйтеп үтәһем килә, әгәр ҙә белмәһәгеҙ, мин беләм тигән формада. Менә әле һин, Ишморат, әйтеп үттең бит инде, күҙен яулыҡ менән бәйләгән ҡатын бизмән тотоп тора, ул бит инде теге правосудияны күрһәтә, хаҡлылыҡ тип әйтәйемме. Бөтә ерҙә лә шул яулыҡ бәйләгән, күҙҙәре бәйле. Әммә Мәскәүҙең Верховный суды янында статуялағы ҡатын күҙҙәре асыҡ. Бизмән тотоп тора, күҙҙәре асыҡ. Мин Мәскәүҙә 2 тапҡыр булған инем, Америкаға визаға килгәндә 8-нче йылда, шунан һуң 9-нчы йылда. Шунда теге посольствонан сыҡҡас көтөп йөрөгәндә, шул суд янына барып ултырған инем, анда скамейка бар ине шул. Мин шуға иҫем китеп ҡарап ултырҙым, фотоға төшөрҙөм, ҡайҙалыр минең архивта уның фотоһы ла булырға тейеш. Мин нимә әйтергә теләгәйнем, Айгөл, ул бит инде аллегория бөтөн донъяла. Ә был Русия, ана шул теге беҙҙә шундай уҡ цивилизация, беҙҙә шундай ғәҙеллек тотабыҙ, беҙҙә лә шундай теге ҡағиҙәләр тигән һымаҡ үҙен күрһәтергә теләй. Мин әгәр бит ул Русияның теге ҡанундарына, мәхкәмәләренә берәй һәйкәл ҡуйырға теләһәм, беләгеҙме, ниндәй һәйкәл булыр ине? Теге мына шундай теге хулиганка бар бит, кепка, бит. Мына шундай хулиганка берәй егет шулай. Может, договоримся тигән һымаҡ берәй теге яҙып ҡуйырға бит, берәй тактаға. Мына ул шулай йәшәй Русия. Юҡ, ул понятие менән йәшәгән ил. Ә понятиялары бөгөн былай, иртәгә былай бит инде. Ярай, ғәфү ит. Закон уларҙа эшләй торған әйбер түгел.
Мәскәүгә килгәстен, Мәскәү янындагы калала, Мәскәүдән ерак түгел, шулай ук Булатнала ошо көндәрдә генә ул кисә булдымы, бер урыс малае таджик малаен бысак менән һуеп үтерә бит инде. Ошо хакта инде хәзер язмаган журналист калманы ахры, һөйләмәгән кеше калманы һәм иң күзгә ташланган әйбер ул урыстарның котырып әлеге үлтерүчене яклавы. Минем исемдә акылымды китерә. Без үзебез теге нацмен булганга микән, ул бала Э, бик жәл инде ул гаиләһе жәл, ул комментарийлар өсөн теге остановите землю я сойду диләр бит шуның һымак. Мен әйтәм, был дәүләт корытылырга тиеш, был дәүләт емерелергә тиеш һәм былай килеш калдырырга ярамай, чөнки әлеге менә был Моңка малай бысак тотып мәктәпкә килгән. Хәзер уны нисектер якламакчы булалар, ул математика укытучысын үлтерергә ниятләгән булган, был малай кулына эләккән. Әмма мәктәптә укыган баланың алдан планлаштырып, бысак тотып үлтерергә килүе, менә без менә ул бала СВОга киткән, һугышка киткән контрактниктан бер нәмә менән дә аерылмай бүген. Бернинди тәрбия дә юк, Неме, иман да юк дип әйтәйемме, иман булмас инде ул урыстарда. Шулай булуга карамастан, кешелеклелек сыйфаттары ниндәйдер йәнлеккә әйләнә дигән, йәнлектәрне улай хайван дип әйтеп булмай бит инде, тамагы ас булганга гына үтәргә мәҗбүрләр. Ә бул бит шундый канһызлык. Димәк, кайдалыр нимәдер онытылган, югалтылган һәм балаларда әгәр дә шундый орлык калынган икән, име? Үлтерергә мөмкин, башка милләт булган өчен үлтерергә мөмкин, сәсе кара булган өчен, дине башка булган өчен. Был балада гына түгел, бөтен безнең җәмгыять авыру дип һанайм. Һез ошо хакта берәр нәмә әйтә аласызмы, уйлайсызмы? Руслан, Руслан касты. былай, мен байтақ яздым енді ол каналда бұның туралы. Тағы неме істей аламын, тоқымдары ғана қорығын деп айтам. Бұл халықтың кеші түгіл, ондай кеші деп айтырға болам екен ол. Шул. Һәм ошо егет бит, ул ниндейдер теге дәүләттең сәясәтенә һыймаган нәмә эшләмәне бит ул Айгөл. Мына нисәмә йылдар бит, улар шундый кешеләрне тәрбияләй. Улар үзләренең яшьләрен шундый итеп күрергә теләй. Шундый уй менән яшәһеннәр, шундый теге тойгылар йөрөтсен, шундый хыяллар йөрөтсен дип ул яшь егет ниндидер теге әлеге вакытта һөйләнгән нәмәләрдән тыш бер нимә лә эшләмәне. Шул ук ни сәясәт башында. Шулай ук мына мигранттарды теге күрә алмау, санлык, куйыр кирәк уларды фәлән тикән дип ул күпме каналдары бар бит инде. Мына теге мәсәлән Башкортстанга кайтканда Русская Башкирия дигән канал бар, беләгез дә инде бит. Мына һез миңа әйтегез, ана шул Русская Башкирия тәрбияләгән кешеләрдән нимәһе менән айырыла ул ошо яшь егет? Ул бер нимә менән дә айырылмай. Нисек мына теләгәндәр урыс яшьләрен тәрбияләргә? Ул шулай булып үскән, мына шулай кыскаһы. Дөрес әйтәң Айгөл, мин һинең үзеңә кушылам. Бындай эшләрдән һуң бу үтелергә тиеш. Бу цивилизация, бу дөнья, бу дәүләт таратылырга тиеш. Чөнки улар үзләренең кем икәнен миллион тапкыр күрһәттеләр. Элек тә, мына бүген дә күрһәтәләр. Мына шулай әйтә үзләр. Бөтен дөньяга исбат иттеләр. Руслан, һин югалып алдың. Минең элемтә монда теге Һәр канадский ФСБ мине өйдәлә куя, теге аңлай баштаннар микән? Яшын әйткәндә, ул безнең дә теге дөньяны гаиләне нык какшатты без моны 2 көн уже теге. Әзрәк нәмә инде. Аптырап йөрибез, күңел бөтенләй төште. Куркыныч хәлендә ул нәмәкәй, ул малай нәмә бит, үзенең классын хаклап калган дип әйтәләр. Үзенә теге тартып, ялып итеп, мин хәзер аны алып китәм, һез касыгы итеп, бөтен класс каскан ти.
шунан теге баскычтан йөгереп барганда һуңгы баскычта аягы эләгеп каса алмаган дип, шунан килеп буны үлтергән ди инде. Куркыныч хәл, ну, без ислам ягынан караганда, әлбиттә, был бала, ул тап-таза гөнаһсыз бала, шунда ук ожмахка эләгә. Әлбиттә, ата-әсә өчен нык кыен бер хәл, уны аңлатып булмай. Кеше балаһын югалтмаһа, ул ондай хәлде аңлай алмай, ләкин кеше булгач без уның теге нәмәһенә, кәефенә, нәмәһенә, кылыгына керергә тырышабыз. Ләкин шу ислам ягынан караганда, ул әлбиттә ожмахка китә. Шунда ук бер инде һораусыз һәм үзенең ата-әсәләре өчен был дөньяла калган теге игедәк бер малай нәмәһе лә бар шикелле, кустыһымы, агаһымы, уларга дуга кылып кала һәм Аллаһ Тәгаләнән уларны ла үлгәс үзенең янына теге сакырырга нәмәһе бар, химая дип әйтәләр, теге защита дигән бер нәмәһе бар. Шуга бер яктан нәмә инде куркыныч хәл, икенче яктан әлбиттә нәмә ислам мусулман булһаң бер яктан да ондай нәмәләрде аңлау еңелрәк. Шунан тагы бер мәсьәлә турында әйтеп үтәм дигәнем, калганын һез үҙегеҙ әйтеп үттегеҙ Ишморат менән. Шул ук мына бөтә ердә лә диктаторҙар бит инде. Шул ук Имамали Рахмонов Таджикистанда бит әле ул. Нисәмә йыл шунда диктатор булып утыра. Иң оҙағы ултыра шикелле, Путиндан да оҙағыраҡ, 30 йыл микән. Үҙҙәрен, илдәрен үҫтермәйҙәр бит. Шундай шарттар юҡ, унда коррупция Рәсәй кеүек инде. Бөтә ердә лә бер үк инде. Шуға теге һәйбәтерәк шарттар эҙләп үҙҙәренең халҡы башҡа ергә китергә мәжбүр бит инде. Шул ук Ҡырғыҙстан да шулай, шул ук Үзбекистан да шулай. Диктаторҙар ултыралар, үҙҙәрен илдәрен үҫештермәйҙәр, теге бай тип әйтәләр, теге бәл генә байҙар ултыралар. Шуға күрә улар үҙҙәренең илдәрен ташлап, теге икмәк артынан әллә ҡайҙарға йөрөргә маташалар. Ул ысынлап та ундай хәл булырға тейеш түгел. Мына күрәһегеҙме, һуңғы ваҡытта бөтә донъя тияҡҡа бу яҡҡа күсеп тигерәй. Мына мин иммигранттарҙы шуға яратмайым бер яҡтан. Мына яңылыш аңламағыҙ, бигерәк тә Индиянан он турала күп әйтәм. Ни өсөн тигәндә, илдәрҙең үҙенсәлектәрен ныҡ боҙалар. Мына бөтәһе лә шулай. Мына 25 йыл элек Америкаға килһәң, ул ниндәй һин беләһең, унда аҡ халыҡ, ковбойҙар, ну аңлайһың мине, ну более-менее. Джип анда ҙур, строителдәр, крутой каскалар кейеп йөрөйҙәр. Үҙенсәлекле бер халыҡ, ковбойский йырҙар йырлайҙар, бөтәһендә лә автомат бар. Мына мен үткәндә Канаданы тыңлап ултырам. Мәктәпкә без йөрөйбөҙ дигәнбеҙ, ҡарттар әйтәләр. 60-нчы, 70-нче, 80-нче йылдарҙа анда берендәй теге нәмә булмаған бит. Бер-береһен бер кем дә атмаған, ундай нәмә фажиғәләр булмаған. Беҙгә мәктәпкә йөрөгәндә бөтәһе лә машина менән йөрөгәндәр, пикаптар менән. Балалар, high school, 10-нчы, 11-нче, 12-нче класс. Беҙҙең бөтәбеҙҙең дә машиналарда двухстволкалар, бөтәһендә лә оружие туп-тулы ята инде. Бер ниндәй унда осраҡ булмаған. Ни өсөн тигәндә, Америкала, Канадала беҙҙәге дин дәрестәре бар инде, компьютер юҡ ине. Бер кем дә ошай мейен ошай әле күк йылмайҙар ти. Беҙ доға менән башлай торғайныҡ ти. Христиан булһалар да, әбәт. Кешеләргә хөрмәт тураһында һөйләй торғайныҡ ти. Аллаһ Тәғәләнең бәндәләре ти. Беҙҙе мәктәптә шуны өйрәтә торғайнылар ти. 90-нчы йылдарҙан шул юғала башланы ти. Шунан теге әллә инде хәрәкәттәр килеп сыҡты ти. Шунан динде әйҙәп ҡына алып ташланылар ти. Шунан теге интернет килеп сыҡты. Кеше ныҡ үҙгәрҙе ти инде. Һәм теге ғөмүмән теге система үҙгәрҙе. Шунан теге бында килеп эте-бөтө тулды бит инде. Бөтә ерҙә лә шулай бит инде. И шул үҙенселек юғала башланы. Европаны алып ҡарағыҙ. Элек Европа, старый добрый Европа тип әйтә торғандар. Австрияға бараһың, һин беләһең унда нимә менән һине ҡаршылайҙар. Великобритания икенсе төрлө теге двухэтажный автобус, берәй джентльмендар теге баштарында теге шапочка кейеп теге тростар менән беҙ Шерлок Холмсты хәтерләбеҙ. Мәҫәлән, шулайыраҡ булған бит инде теге Скандинавия үҙенең үҙенсәлектәре бар. Мына хәҙер бөтөн донъяны теге шайтан болғап, бер-береһе менән биш бутап, әлләмәгә әйләндерҙе ҡуйҙы. Ул да хәл булырға тейеш түгел, ысын әйткәндә. Шул уҡ әйтәйек, шул Урта Азиялағы хөкүмәттәр нормальный булһа, улар бында килеп теге үҙҙәрен кәмһетеп, урыҫтарға хеҙмәт итеп йөрөмәҫтәр эштәп. Ну, хеҙмәт итеп әйтеп булмай инде, ләкин шул уҡ ваҡытта теге уларҙың фекере буйынса бысыраҡ эштә йөрөйҙәр бит инде. Үҙҙәрен теге беҙ урыҫтар әйтәләр, беҙ үҙҙе бысратмайбыҙ, там офиста эшләйбеҙ, йә булмаһа начальник. Ну, шулай бит инде. Шуға мында ғәйеп тә күп яҡтала бар, ләкин нимә генә тип әйтмәһәк тә, мына ошо фажиғаны улар берһе лә теге оправдывать итмәйәсен әйткәндә. Ләкин донъяның проблемалары ныҡ күп. Һәм был теге бер яҡтан ғына ҡарарлыҡ бер проблема түгел. Ҡурҡыныс, ысын әйткәндә, мин даже балаларға ла күрәттем, нәмәһен күрәтмәнем инде видеоһын. Теге шунан үҙемә лә әҙерәк диҡҡәт итергә тип ҡарар бирҙем. Мына хатыма һөйләшеүҙә ҡурсам, һин
тиги индийский тиги немелер турасында әзрәк ысқындырып берәһең ти яман ти балалар арасында һәм бардар да шуан индистар тукмай баштардар шуга әзрәк уйланкырап әйттегәс мен уны ысынлап та мен арттырып берәм микән дип уйлай баштадым. Менә дөрес бит инде шулай бит. Мен үзем дә мигрант инде, ләкин без политический, ләкин ысын әйткәндә сәбәп шул ук хөкүмәттә. Мәсәлән, Канадалыгы ул тиктем мигрантты кем алып килде? Хөкүмәт алып килде. Улар квота бирәләр. Шул ук русская община барып теге Средняя Азиянан килгән халыкты дошман итеп шуларды рәнитәләр бит инде бысак менән немештәләр бит аталар. Ләкин ысын гаепле Путин менән Госдума шулай бит. Улар алып килделәр. Уларга квота бирделәр. Фәлән түбән. Шуга ысын әйткәндә уларның русская община башы етмәс инде теге гаепте тиякка барып Кремльдә тагы кешеләрне һөҗүм итәргә. Ләкин белмәйм, ошондай хәлдәр күбәйһә, бәлки уларның да күҙҙәре әҙерәк аса басыр. Күргәнегеҙҙер, һуңғы 2 көндә уларҙан бер тауыш та юҡ. Мим тип тик ултыралар. Сөнки үҙҙәре лә теге быны ул картаны уже ябып та булмай. Әлбиттә, менә һин әйтмешсә әле Telegram каналларында үҙҙәрен теге оправдывать итәргә тырышалар, ләкин килеп сыҡмай. Шул тиктем теге нәмәкәй. Ну, ундай нәмәгә уже бер кем дә ышанып та бармай инде. Шуға белмәйем, бәлки халыҡ әҙерәк яйҙап күҙҙәре асыла, һәр бер ошондай бер осраҡ тағы ла нығыраҡ асып, тағы ла үҙҙәре буштан теге юғалыр, белмәйем. Ярай инде, нәмәкәй, иманлы китһен тигәндәй, Аллаһы Тәғәлә ул баланы ожмаҡтарына ҡабул итһен, шунда ҡыуандырһын, шунда Алла бирһә, ваҡыты килеп еткәс, ата-әсәһе лә уның менән ҡушылып матур мәңгелек шунда донъя күрһендәр. Башҡа теләк юҡ инде. Әҙерәк һүҙе берҙем, мәсьәләне ғәфү итегеҙ, әҙерәк эмоциональный бер нәмә, тема. Ҡушыламын, ысынлап та хәҙер мәктәптәрҙә, ғаиләләрҙә әхлаҡ ҡалманы, балаларҙа юҡ менә шул. Балаларҙа булыр ине ул, ата-әсәһендә юҡ. Ул ысынлап та, Руслан, дөрөҫ әйтәһең, һиңә әҙерәк кенә ғаиләлә тыйырға кәрәк, ысынлап та индустарға ҡарата үҙеңдең фекереңде, сөнки һиндә малайҙар ҡыҙыу була, берәр һүҙ әйтһә, тәүбә әстәғфирулла, ултырырһың шунан. Былай да яратмай инем ти. Ишморат. Беҙҙең яҡҡа индустар килә. Беҙҙекеләр ҡайҙалыр китә. Шулай донъя. Рәсәйгә киләләр. Руслан, индустар хәҙер Россияны баҫа, шуңа Россияға... Шәп булған, шәп. Күрһендәр. Мосолмандар беҙҙең Урта Азияның халҡы ниндәй тәртипле, шундай нәмә бит, тәртипле, ихтирам күрәтә белә, ауыр эштәрҙә эшләйҙәр. Енәйәт эшләп йөрөгән кешеләр түгел. Әҙалап, улар еще рус теленән экзамен бирәләр, рус тарихын бирергә тейештәр, беләгеҙ, бит. Минимум 60-70 һорауға 60-70% дөрөҫ яуап бирергә тейеш, урыҫса белергә. Хәҙер бына индийский китайстарҙан урыс теленән имтихан алып ҡараһындар әле, мен ҡарайым әле. Нисек? Уларға уже алырға кәрәкмәй тигән указ бар тип ишеттем. Хәтерләйһегеҙме, бер ара ниндәйҙер шул Московияла инде ҡайҙалыр, Мәскәү өлкәһендәге мәктәптә таджикмы, үзбәкме балаларын мәктәпкә алмайбыҙ тип зыҡ-ҡубалар уҡытыусылар, сөнки улар урысса белмәй ти. Бында һин балаңды алып киләһең, менә 5 йәштә килде Нурислам, бер һүҙ ҙә инглизсә белмәй ине бит инде. Мәктәптә өйрәнде, 2 ай эсендә теге кешесә аңлатырлыҡ иттереп инглиз теле өйрәнде. Менә ул бала ҡайҙа өйрәнергә тейешһең ул? Әгәр ҙә телде ғаиләлә, үҙеңдең телеңде ғаиләлә һаҡларға тейешең икән, име? Атай-әсәй урыс теле өйрәтеп ултырырға тейеш булып сығамы инде ул? Ҡыҙыҡ ҡына ул анда. Теге башҡа һыймай торған ниндәйҙер логика булмаған ниндәйҙер эшләне лә шундай иҫ китәрлек. Ғәфү ит, Ишморат, беҙ һиңә һүҙ бирҙек тә үҙебеҙ Дөрөҫ. туҡтай алмайынса һөйләшеп ултырабыҙ. Юҡ, был дөрөҫ, был мине лә әҙерәк борсоған мәсьәләләр бит инде. Хатта әйттем бит, теге айырым каналдарҙа яҙам, теге видеолар төшөрәм. Был һиндтар тураһында беҙ һөйләштек бит. Әйткәндәй, 10 мең кеше килгән икән ул Мәскәүгә. Шундай яңылыҡ йөрөй. 10 мең тағын киләсәк. Күпме килергә тейеш, шуны беҙ белмәйбеҙ бит инде. Һөйләшелгән, тимәк. Шулай, ҡыҫҡаһы. Квота 5 миллион, Ишморат. Шулаймы? Шулай булас. Башасаҡтар әле Башҡортостанды түгел инде, Россияны ул халыҡ.
Айгүл химна әлеге малайың турында айтып өттің бит әле инглизчә өйрәнделәр дип килгәчтә. Монда ла шулай хәл булды. Без килгәнек, менә Азиз безнең беренче класска барырга тиешне, бит хатта башкорт мәктәбенә аны яздырганны Өфөлә. Китергән тиешне, монда күстек тә киттек. Бәләкәе 4 яшыны, ну әле садик мадик битендә. Монда килеп төштек, сразу 2 класска китте зур малай, чөнки монда 6 яшьтән баралар. Шуга 7 яшыны уже 2 класска барды. Уга монда теге русскоговорящийлар күбене. Бер кызны 7 класстан подшефный итеп бирделәр. Ул кызыкай бунга күп итеп ярдәм итте башта. Әсләп та һин әйтмешләр 2 айдан һуң һин дә мин теге бер инде акценты тап-таза һөйләшә башлаганнар. Рәсәйдәге система куркыныч, моны әйтәләр, беренче класска килгәндә һинең балаң укырга ла белергә тиеш, ханарга ла белергә тиеш. Укытучы нимәгә кирәк улай уга? Шул тиктән моны дөрес әйттең, логика бөтенләй юк, мантык дигән нәмә берме калмаган. Мәктәпте кәрәкмәгән нәмә белән тултыргандар. Ул программаның яртын алып ташларга кирәк. Булма балаларның бу бәләкәй генә акыл теләһә нинди сүп-сар белән тултырып, күбе кәрәкмәгән нәмәләр белән, Менә мин тиз генә әйтеп үтәйем, менә миңа нимә кирәк булды менә гомер буена эшләгәндә. Математикала һиңа тик исәпләү генә кирәк, ысын әйткәндә аксаганһың там, тегене буны. Һәм миңа әдрәк кенә геометрия кирәк булды стройкала. Шул нәмәләрдә угылдарды табарга, мөйештәрдә миңа күбенчә 90 градус кирәк там. Нимәкә әле сумма квадратов катетов равна квадрата гипотенузы. Менә миңа шул гына кирәк булды. Evet. Әҙерәк кенә делопроизводство кирәк булды университеттан, уныһы әҙмәҙ һәм теге яҙырға матур итеп теге яҙа белергә инде төрлө. Монда инглизчә кәрәкле булды. Инглизчә миңа бүгенге хәтлем кәрәк теймәгән, мин даже уйлап йөрөнөм. 40 яшькә хәтлем, 39-га хәтлем монда мин бул инглиз телен нимә өйрәнгән икән дип йөрөгәнмен. Чөнки бер дә кәрәк булманы. Шунан монда Канадага килгән, Аллаһка шөкер, төрек лицейында укыганым кәрәк булды ла. Onun алда тик төрекчә генә миңа кәрәк, чөнки күбенчә Төркия менән теге аралашайнык. Һәр Төркияләге мәсьәлә күсеп китерер Төркия турында әйткәс. Шулай күп кәрәк нәмә менә бөтенләй шу киләсәк Башкортстанда безгә теге милли магариф системаны вис күздән үткәрергә. Сынап та кәрәкмәгән нәмә туп-тулы. Укытучыларда әллә тултыралар. Балалар нәфрәт итәләр укудан. Юсын дигәндә өйгәш менә үзең беләңдер, ишкәнгер, достарың бардыр. 4-5 сәгать унан өйгәш менән булышалар. Менә мин әйтәм, минең зур малай 10 класста. Улар өйгәште мәктәптә эшләйдәр. Специальный дәресләре бар, 1 сәгать менән нимә. Утарлар шунда эшләйдәр, кайткас улар башка эш менән мәшгуль. Кемдер секцияга бара, кемдер нимә. Ләкин баштары таза. Үзенә нимә охшай шуның менән булышалар, фәлән түбә. Шуңа ундай нәфрәт уятырга кирәкмәй. Теге университетта шулай бит инде, эш туп-тулы сын әйткәндә. Эш туп-тулы. Буның торлы айрымта һөйләшеп китербез әле бер әйтик. Мәктәп турында, университетта, колледжда турында. Әдрәк үткәндә әдрәк тиеп үткәйник бул мәсьәләләргә. AI турында һөйләшкәндә теге. Нимә әйтеп әйткәнең Галимән менән тегенең исемен оттым. Яһалма акыл. Яһалма акыл. Шу магариф турында айрым әйтеп үтеп китербез. Сынлап та Төркия тураһында һөйләшербез дип һөйләшкән инек без егеттәр менән. Был ябай гына һөйләшү түгел. Башта без һөйләшмәкче инек балаларны укыту тураһында, име? Балаларны Төркияләге, Казакстандагы университетларга укытырга индерергә кирәк дип һөйләшәбез бит инде. Һәм күсеп китү, иммиграция менә без өсебез дә иммигранттарбыз. Еңел түгел, әмма бер кеше теге уңган кеше дип әйтәм инде. Үзем мактамаһам, безне беркем дә мактамас дип әйтәйек. Уңган кеше кайда ла югалмай дип әйтәһем килә инде. Уның өчен теге менә кем әле Руслан, һин тел белеп килгәнһең, мин тел белеп килмәнем. Ишмурат, һин тел белеп бардыңмы? Минең наивитінде юнәлеш лингвист. Телдәр ярдәм итте ул, Аллаһка шөкер. Гарәпсә көндә кулланам дип әйтергә була инде. Әли бухала. Төректәр менән нидәрдә һөйләшәбез, базардарда, теге магазиндарда төрек теле. Шул былай гарәптәр күп бит инде Европала, үзегез аңлайсыз. Инглиз телен әҙерәк кенә беләм мин. Балаларны ла өйрәттем. Шуңа ярдәм итте. Инглиз әйткәндәй, менә кәңәш гаиләләргә инглизчәне өйрәнһеннәр. Кайда гына барһаң да барып шул инглизчә менән бит инде.
яшәп ятаһың бөтә илдәрҙә. Шулай. Миграция тураһында балаларҙы уҡырға индереү, бәлки балалар менән бергә үҙеңә лә сығып китергә кәрәктер хәҙерге ваҡытта илдән. Был ниндәйҙер ике төрлө фекер уята инде. Кемдер әйтә, илемде ташлап китмәйем, мин үҙ еремдә ҡалырға тейешмен, ти. Икенсе яҡтан, менә балаларҙың иреге өсөн, уларҙың йәшәйеше өсөн беҙ бит яуаплы бит инде барыбер ҙә. Нимә генә әйтһәң дә, балаларға нормаль уҡыу тейеш, нормаль йәшәү тейеш. Ул теге һуғыштан ҡурҡып, һуғышҡа ебәрҙәр тип ҡурҡып ултырыу, йәки бөгөнгө мәктәп программаларын, менә әле генә Руслан әйтеп үтте, мәктәп программалары, университет программалары, теге шунан һуң аҡсаһы бит инде күпме түләп уҡыталар. Шунда ла нормаль белем юҡ. Мәғариф бөткән тигән һүҙ. Ошо хаҡта һеҙҙең фекерҙәрегеҙ нисек? Нәмә уйлайһығыҙ күсеү тураһында? Кәрәкме ул беҙҙең башҡорт халҡына ҡайҙалыр йыйынып сығып китеү? Теге беҙҙең ҡанда юҡ бит ул ундай әйбер. Тик йәшәгәндәр үҙҙәренең урындарында ғына. Һеҙҙең ниндәй фекерҙәрегеҙ бар ошо хаҡта? Кем башлай? Бисмилла, мин башлап Башла. ебәрәйем. Руслан. Ишмар ата, һин башла, һин менән олораҡ шуға. Юҡ, мин ни һымаҡ, теге һиңә һорау биргән интервью һымағыраҡ инде бит. Ҡарағыҙ, тәүҙә нейҙән, төптән башлап ебәрәйек бит. Беренсенән, ул уҡыуҙан да бигерәк иғтибар иткәнегеҙҙер, бәлки, яңы ҡағыҙҙарға ҡул ҡуйҙы бит инде Путин. Ҡарағанығыҙ микән? Теге резервты тутырыу, һанды арттырыу ғәскәрҙең. Һәм ана шул теге ҡағыҙҙа, әгәр ҡараһағыҙ, 3-нсе, 4-нсе пункттарымы күрһәтелмәгән. Ҡыҫҡаһы, серле бер ниндәйҙер ҡарарҙар сыҡҡан, бит. Беҙ нимә тип уйлайбыҙ? Әлбиттә, мобилизация әҙерләнә. Бер кем дә әйтмәйәсәк, теге тулы мобилизация, кемде табаһығыҙ, бөтәһен дә теге алығыҙ тип, ундай әлбиттә иғлан булмаясаҡ. Сөнки улар теге яйлап ҡына эшләй бит. Резерв, мәҫәлән. Элек хеҙмәт иткән егеттәргә унда автомат тотторалар да, мына һин, мәҫәлән, теге дрондарға ҡаршы һаҡла ошо объекттарҙы тип, бит. Ул әгәр автоматты тоттора икән бөгөн, тимәк, иртәгә ул тегендә лә китә ала. Мына шулай, ҡыҫҡаһы, мобилизацияны береһе лә туҡтатманы. Был беренсенән. Һәм уның көсәйгәнен һиҙһәләр, халыҡ, иң беренсе ил нимә тип уйлайҙар беҙҙең мына башҡорттар? Илдәр, ил түгел. Йә теге Урта Азияға сығып китеү, йә Төркиәгә китеү бит инде. Шуға мин сер түгелдер ул был, мин үҙем тәҡдим иткәйнем ошо Төркиә тураһында бер нисә һүҙ әйтеп китәйек тип. Сөнки күп ғаиләләр Төркиә яғына ҡарай. Төркиә тураһында беҙ һөйләштек, Русландың да тәжрибәһе бар. Мин дә йәшәп киттем бит инде теге Европаға китмәҫ борон. Төркиә тураһында хәҙер мәғлүмәт яңырҙы, беҙ уларҙы әйтеп үтергә тейешбеҙҙер ул. Бына яңыраҡ ҡына миңә бер нисә кеше яҙҙы. Бер-ике кеше һораны, теге Европала хәлдәр нисек тип инде. Бер күсеп киткән егет ул әйтә, яҙып ебәрҙе лә, теге сәбәптәрен аңлата инде, ни өсөн унан киткәнен, теге 1, 2, 3 итеп. Ҡыҫҡаһы, Төркиәлә лә ныҡ теге хәл үҙгәрә, ыңғай яҡҡа түгел, ҡыйын яҡҡа. Һәм мына шул, әгәр ниндәйҙер ғаиләләр теге үҙҙәре малайҙарын сығарырға теләһәләр, бит улар Төркиә тураһында уйлаясаҡ. Әйтеп китәйек, Руслан, һинең яңылыҡтарың, мәғлүмәт Төркиә тураһында, һинең бит инде яҡындарың, дуҫтарың да бар. Улар нимә һөйләй? Хәҙерге ваҡытта кемдер унда китергә теләһә, нимәгә иғтибар итергә тейеш тип уйлайһың? Төркия ысынлап та ныҡ үҙгәрҙе. 90-сы йылдарҙағы Төркия 1, 2000-сы йылдарҙағы 1, 10-сы йылдарҙағы 2, әлеге ваҡыттағы Төркия бөтөнләй икенсе. Мәҫәлән, 90-сы йылдарҙа ул бик тиҙ үҫешә ине. Теге бөтөн теге производство Китайҙан да күберәк булғандыр ул ваҡыттарҙа. Экспорт бик шәп эшләй ине, бөтә нәмә лә бик осһоҙ ине. Сәскә ата башлаған ваҡыттары инде. 2000-сы йылдарҙа тағы ла көсәйҙе ул хәрәкәттәр. Һалым яғынан да бик әҙ ине, шуға күрә унда бөтә нәмәне лә сығарыу ла осһоҙ ине. Бик теге халыҡты йәлеп итә торған. Туризм шул ваҡытта үҫә башланы һәм башҡаһы.
Ләкин теге бер үк иктидар теге власть калгас, урында нисәмә ел без теге Путин 2001-дән, Эрдоган 2002-нән утырыш килде, я булма 2003-тән. Ну, диктаторлар бөтәһе бер төрлерәк бит. 2000 елдан. Әлеге вакытта, әлбәттә вакытта Төркия яшәрлек бер нәмә, ил эсен әйткәндә түгел дип әйтергә була. Мин әдрәк статистикага караганым бар, былтыр микән, былтыр һәм быел 90 мең тирәһе теге элекке СССР илдәреннән бында күсеп килгән кеше кире күсеп киткән. Ни өчен дигәндә яшәрлек түгел ди. Бигрәк тә акса ягыннан. Акса ягыннан, чөнки улар теге лираны нәмәкәй, ничек әйтәләр әле ул? Махсус рәвештә бер уры теге кимәлдә тоталар. Мәсәлән, уларда рәсми инфляция 80-90%, ләкин лира менән долларның араһындагы теге нәмәкәй кимәл бер үк. Мәсәлән, 30 лира 1 доллар һаман нисәмә 4,000-5,000 ел. Улай ул бөтенләй теге бәйле түгел финанс яктан. Шуңа күрә нәмәкәй хактар ысынлап да күтәрелеп тик бара, ал долларның хакы бер төрле. Һин монда бит доллар менән киләһең. Ул долларның бөтенләй нәмәһе юк. Кадере бында юк әлеге Төркиялә. Шуңа ул яктан яшәү бик кыен. Шул Рәсәйдә шул ук нәмәкәй хәрәкәт күренә. Мәсәлән, мен канадский долларды карап барам, былтыр 65 сум ине бер канадский доллар, хәзер 52. Ну, нисек улай инде? Монда чөнки Центральный банк Канады башка коммерческий банктарга 2,5% менән бирә бурысты. 2,5. Америкала 3,75, Канадала тагы ла осыдырак. Ләкин Рәсәйдә 18-20%. Ул теге канадский доллар 120 сум булырга тиеш. Ләкин улай түгел. Бүген шуга теге автоваздың нәмәһе главаһы әйтәйне бит интервьюла. Без ладаларда ни өчен шетелдәргә сата алмайбыз? Чөнки нәмәти курс доллары гырт нас не устраивает. Шуның күк нәмәкәй хәл Төркиялә күрергә була. Шуга экономик яктан караганда Төркиялә һез кесәгездә мына нимә тидер бер 1-2 миллион долларыгыз булмаенса, онда күсеп китү нык кыен. Нәмәкәй недвижимость нык өйләр, фатирлар нык кыйбат. Уны Канада менән без әйткәндә бериш. 200 мең доллар бирмәенсә, һезгә нәмә бирмәйдәр, вид на жительство бирелмәй. Элек 40 мең ине, шуны күтәрделәр, һәр 200 мең долларга барып җиткән. Шуннан нәмәкәй эш ягынан уйлаһагыз, әгәр монда барырмын да бер эштә табармын, теге төзелештә эшләрмен, я булмаһа бер yerдә бер менә хату менән булышырмын. Ул яктан күпкә кыенрак. Ни өчен дигәндә, үзегез беләһегез, Төркиягә Афганистандан, Сириянан кеше күп килеп керде. Сириянан хугыш башлангач, теге 2010 елларда рәсми рәвештә генә 12-13 миллион кеше килеп кергән Төркиягә. Уларның бөтәһе лә нинди аксага эшләй, икмәк тозлык аксага гына эшләйләр. Теге нәмәкәй гаиләләрен асрарлык шу һауга икмәккә йетһен дигәндәй аксага эшләргә әзерләр. Шуга төркләрнең үзләренең күпләренең эше юк. Мен уны төрле интервьюларда карап барам, экономика турында нәмәләр, төрле тапшырулар карыйм төрекчә. Төркләр күпгә жаловаться әйтә, слапта. Безгә эш юк, шул килгән халыкты бушлай эшләп, безнең 3 тапкырга осыдырак бөтен эшне тартып алды. Шуңа күрә улар менән һез анда конкурент итә алмайһығыз. Бөтен нәмәле кыйбат, эш юк. Киһәгез шул нык күп зур акса менән кирергә кирәк. Ундай кешеләр безнең бигрәк тә башкортлар арасында, белмәйм, ул ундай кешеләр һирәк кенә. Шуга дөрес әйтәһегез. Ләкин ниндәй нәмәләр бар? Мөмкинчелектәр, моны үткәндә Руслан үзенең каналында язып үткәнне, шул ук мәсьәлә Казакстан безгә квота бирә икән, күргәнегездер, 5,000-10,000 кешелек ел һайын бөтә теге нәмәләрен сыгымдарын Төркия дәүләте каршылай инде. Улар нәмә тәэмин итәләр. Шундай ук программа Төркиялә бар ул. Ләкин күптәрне белмәй. Ләкин менә элек мен теге төрек лицейында укыган бит инде. Башкортстан әзмәт теге үзенчәлекле булган сакта бер программа барны, дөрес хәтерләһәм, бер 40 менән 100 студент араһы ел һайын безнең башкортлар укырга китә торганнар Төркиягә. Уларга нәмәләрендә стипендиялар түләнде, Башкортстанда түләнде, һәм күптәре Төркиянән стипендия алды. Ул вакытта вакыфтар күне, вакыф теге фонд була. Үзләре шу фондтарда йөреп сыгалар да, һәр бер фондта, мәсәлән, 100-200 доллар йыеп, рәхәтләнеп яшәй торганнарны теге безнең студентлар Төркиягә киткән. Ләкин хәзер ундай фондтарда калманы, чөнки ондагы икътисади хәл бик кыен инде.
Ләкин квоталар һаман бар. Ләкин ул квоталар булуын кемдер белмәй. Шуңа кемдер кызык кына моны гаилә менән күсеп китмәһәгез дә, ләкин моны үзләре генә яшьтә китһәләр, ул мөмкинчелек белән нәмә кулланырга кирәк инде. Ләкин квота күп түгел. Шунан башка нимә әйтеп үтергәрәк? Тагы бер мәсьәлә, мәсәлән, һез сияси яктан, сәясәт ягынан киттегез икән, теге политический мигрант, evet. Белергә тиешсегез, Эрдоган Путиндың теге һорауы буенча һезне кире Россиягә ебәрүе мөмкин. Һез мин башкорт, без төркиләр, теге һез безгә ярдәм итәрегез, мине теге нәмәкәй, зинһар өчен Россия кире ебәрмәһәгез дисәгез дә, һезне бер кем дә тыңламаячак. Күпме осрак булды, Төркиягә касып киткән теге Россия нәмәһеннән, evet, властьларынан, я булмаһа теге силовиктардан шундай кешеләрне кире ебәрделәр. Хатта унан да куркынычрак хәлдәр бар, моны ишеткәнегездер. Теге Утыр Дагестана дигән бер каналдың алып барусы авторы барны, исемен онытып торам. Оның Истанбулдагы өйөндә килеп, бысак менән үлтереп киттеләр. Менә бер ай элек тирәһе инде. Шунан нәмә бит инде, үзегез беләгез, теге Кадыровтың монда Төркиядә кешеләре бар. Кайбердә улар да теге заказ буенча һезгә төрле теге зарар бирү тиләр. Бермә эшләүләр бар инде һезгә. Шундай нәмәләрдә күҙең онда кил тотырга кирәк. Шуңа күрә Төркия элекке Төркия түгел, 90-2010 елларда нык үзгәрде. Шуңа бында эләгеп китәм дисәгез, хәлдәр күпкә кыйныраак. Ләкин барыбер мин карармын. Мин өчен дигәндә, минең өчен рәхәт, мин өчен дигәндә дуслар күп. Ләкин Россиядә хәлдәр бигрәк тә куркыныч булып китсә, әлбиттә теге әзрәк кенә яшәп, шунан башка ярга күсеп китер өчен, я булма тегендә инеп буякка сыгып, төрлесә үзеңә теге урын табыр өчен барыбер карарга була инде. Шуңа минең әле уйдар шулайрак. Нәмә йомгаклаганда нисек әйтермен мин? Әгәр аксагыз күп булса, я булмаһа кире кайту мөмкин түгел икән, Төркияне карарга була. Ләкин теге форфан дип әйтәләр бит әле. Төрле варианттар булган вакытта тик Төркияне карауына минеңчә әзрәк яңлышрак. Шул ук Казакстанды карарга була, Кыргызстанды була. Я булмаһа Төркиягә барып шул башка өлкәләргә күсеп китергә була. Шулай инде сын әйткәндә хәлдәр. Үзең нимә әйтерең, Ишморат? Мин дә өҫтәйем. Бер нисә пункт куркыныс нәмәләр. Иң тәүҙә әйтәйем, Төркия тураһында уйламағыҙ. Руслан менән саҡ ҡына беҙ айырылабыҙ. Әлеге ваҡытта визаһыҙ бит Русияның паспорты менән бара алырлык илдәр бер нисә бит инде әле барыбыҙ. Әгәр яңлышмаһам, мәҫәлән, Иордания, Мысырҙан да ҡайтаралар инде ул, әлбиттә, ләкин бар бер нисә ил. Төркия ныҡ үҙгәрҙе, мин риза. Төркияның иң ҡурҡыныс нәмәләре ул бюрократия. Яңыраҡ ҡына бер шундай ваҡиға булды, бер генә осраҡ түгел шикелле ул. Ҡыҫҡаһы, кеше фатир һатып алған. Шунан ниндәйҙер шул барғанда теге ҡағыҙҙарын әйтергә инде, үҙгәртергәме дә, ҡул ҡуйҙырырғамы, ул хатта нәйлә булған ул гражданствоһы. Бер нисә йыл элек һеҙҙең гражданствоны беҙ юйҙыҡ тип әйтәләр. Был белмәй йөрөгән. Ул дөрөҫөн әйткәндә, бәлки бер аҙна элек юйған булғандарҙыр ул. Ләкин ҡағыҙ буйынса һеҙ бер нисә йыл элек гражданствоһыҙ йәшәйһегеҙ тип. Уйлап ҡарағыҙ. Мына шундай бер яғы бар. Хатта кемгә паспорт биргәндәр бит, уларҙың да теге кәйефенә күрә инде ул. Бөгөн паспорттар бар, иртәгә юҡ. Белмәйем унда нисек алһағыҙ да, уны алыуы ла мөмкин түгел. Минең белеүемсә, Ҡырым татарҙарына бирәләр, бер нисә унда нәйҙәр бар ул, пункттары бит. Мына был беренсенән. Юҡ. Ҡыҫҡаһы, стабильность дигән нәмә юҡ. Был беренсенән. Икенсенән бит, ысынлап та тотоп ҡайтарып ебәрә алалар. Ул ысынлап та төрөк махсус хеҙмәттәре, полициялары шулай эшләй. Уныһы бар. Шунан өсөнсөнән күсеп киткән теге егет яҙҙы. Ныҡ инфляция, ҡурҡыныс ти. Ҡарап өлгөрөп тә булмай. Көн һайын тиерлек үҙгәреп тик тора беҙҙе. Хатта ҡарамай торғайны ти. Мана шулай. Һәм дүртенсенән, Руслан әйтеп китте бит, өҫтәйем, конкуренция тигән нәмә. Мана Русияла бик ҡыҙыҡ кеше, ҡыҙыҡ халыҡ йәшәй ул. Беҙ бөтәбеҙ ҙә бик ҡыҙыҡ халыҡтар. Беҙҙең мана конкуренция яғынан
Без шул ук Төркиялә я икенче илләрдә безнең теге тәкъдим итерлек бер нәмә лә юк диярлек. Моңа физик яктан алганда ла төректәр һымак безнекеләр эшләй алмай ул. Таңгы 5-тән, мәсәлән, төнге 12-гә тиклем. Шундай эшләр була бит инде анда. Мгм. Юк, безнең халык улай эшләй алмай. Беренчедән. Икенчедән, ни? Менә мин Төркиялә булганда хатта сүплектән ниндидер сүп ни йыюсы егеттәр Сириянан килгән. Мотоциклына килеп туктайдар да, береһе пыяла ия, мәсәлән, икенчесе такталар ия, өченчесе ниндидер тимер ия. Менә уйлап кара, бысрак шулай теге. Ләкин уларның эше шулай. Теге мотоциклларны һалалар да ибет. Менә кемегез шулай эшләй алыр инеме? Менә уйлап кара, теге сүплектән нимәлер соқып сыгарып. Һез ризамы шундай? Улар эшләй. Менә шулай. Шуннан ниндидер теге кемделер куркытам дип солдат булып эшләргә, охранник монда ниме? Монда Кавказдар туптылы. Безнең да бәләкәй генә егеттәр ухаттым. Төректәр үзләре элек кем полиция булып эшләгән бит. Мондай зур гарәптәр бар бит инде. Шул бер яктан да безнекеләр конкуренция түгел. Шан кемдер әйтер бәлки, менә минең башым эшләй, мин теге интеллект менә. Һезнең интеллектыгыз кирәкме ул Төркиялә беркемгә лә? Онда интеллект дигән нәмә теге кирәкле нәмә түгел, ул шундай ил. Уларның хатта профессорлары ла бик үзенчәлекле. Мин хатта аптырай торган. Менә бер мисал, университетка барып индем бит. Кабинетында язылган бит инде. Ислам фәннәре профессоры дип, менә уйлап карагыз. Ислам фәннәре профессоры. Бер агай килеп сыкты. Нейти. Гафу итегез, мин гарәпчә белмәйм ул ди. Нисек инде һин менә ислам фәннәре профессоры, нисек гарәпчә белмәйм? Мин коммунист, ләкин Маркс турында бер нәмә лә ишеткән юк дигән һымаграк була инде ул бит. Менә шулайрак. Ну, кыска, шуга һез интеллект менә нимәләр эшләй дип уйламагыз. Шуга менә еш бирәсәктәр ошо һораулы. Төркиягә китергә микән, онда берәйкем булып эшләргә. Безнең егеттәр Төркиягә килеп төшәләр. Менә өйдә утыраң, мәсәлән, бит. Шылтыраталар бит инде. Агай каршы ала мин аэропортта. Шулай барып каршы алаң. Һин нимә ди? Менә килдем хәзер. Фатир табарга кирәк, берәй эш табар кирәк. Һин нимә менә уйланың, нигә шылтыратманың? Менә ни һин әзрәк кенә кәңәшләшмәдең? Нигә бында килдең? Менә шулай күсеп китәләр. Кардәшләр, шуга Төркияне әлеге вакытта юеп торыгыз. Эзләгез, башыгызды эшләтегез, икенче илләр бар. Ысынлап та белмәйм. Кемдер, бәлки бер туганыгыз яшәйдер, берәй яп-якын туганыгыз һезне сакыралар, һезгә фатир бирәләр онда. Минең икенче этажда яшәрен дип. Бәлки шундай осракта гына. Булай карагыз. Ярай, мин һүзне йомгаклайм. Кыргызстан һәм Казакстан гомумән Урта Азия турында, онда ла егеттәр һәр үзгәрде хәл. Нык дуслаша башланылар бит. Русия менән, урыс дөньясы менән. Был күренә ул. Казактар да, кыргыздар да һуңгы вакыт нык дуслаша Русия менән. Унан да кешеләрне биреп җибәргәннәр булды. Без бит менә без сикилдә яшәгән кешеләр. Айгөл, Руслан, мин бит. Без күп нәмәне теге баштан үткәнне һөйләйбез бит инде. Шылтыратышып, белешеп торабыз теге Кыргызстанда, Казакстаннар ысынлап та кешеләрне утыртып җибәргәннәре булды. Мәсәлән, тегенән килә талап. Тоталар да җибәрәләр. Шуга тагы бер дә әйтәм, башыгызды эшләтегез, икенче яктарды карагыз. Менә шулай. Мин өстәп шуны гына әйтәһем килгән инде. Был темага кагылгансы мин уйлаган идем, без һөйләшербез. Әйтәйек, теге һәрбер кеше дә экстремистлыкта, террористлыкта яки анда уголовный дело менән кушылмаган бит инде. Кемдер балаларын, 14-15 яшьлек балаларны хәзер илдән апсыгып китергә кирәк, чөнки Россияның алга табан тагын һугыш башлауы мөмкин. Әле быныһын бөтөрмәс борын. Украинанан Европага атап атлауы мөмкин. Шуны иктә тотып, менә 14-15 яшьлек егетләрне, уже малайларны сыгарга кирәк, чөнки улар киләсәктә нәмә дип әйтәйем, солдат. Һугышка ибәрелүе мөмкин. Шуңа ата-әсәй бүген уже уйларга тиеш, балаларны кайдалыр укырга ибәрү турында. 17-18 яшьлек малайларны сыгармаулары мөмкин. Хәзер уже әзерләнергә кирәк. Менә ошо балаларны алып сыгып китергә ата-әсәй дә күтәрелергә тиеш бит инде. Ул теге тамыр яйган урыныннан күтәрелеп
каялар барырга кирәк. Ошол суракта әйтәйек, уның экстремистлыгы да юк, террористлыгы да юк, уголовный теге эштәр асылмаган, криминал кейс юк әйтәйек инде, әйме. Уларның бары тик төп ният балаларды алып сыгып китергә һәм кешесә нормаль белем бирергә кирәк. Ошол суракта мин уйлайм, шул ук Кыргызстан булһын, шул ук Казакстан булһын, Үзбәкстан, кайда мөмкинчелек бар. Минем яңлышмаһам, Казакстанда университетлар бар. Урыс телендә укыткандары ла бар, инглиз телендә укыткандары ла бар. Димәк, балаларны шундай урыннарга урынлаштыру кирәк. Бәләки баланы сыгарып җибәреп булмай бит инде кайдалар сит илгә. Димәк, ата-әсәй ошо хакта уйланырга тиеш, каялар алып китергә. Дөньялар тынычлангас, Россия таркалгандан һуң азат Башкортстанга кире әйләнеп кайту мөмкин буласак. Шуңа ошолар хакында уйлап, кеше үзенең киләһе адымын эшләргә тиеш дип саныйм инде. Һез Төркия тураһында дөрес һөйләйегез, ул егетләр, белеп һөйләйегез. Мин теге барып 22-нче елда барган идем, мин тугандарым белән күрештем. Әйе, унда еңел түгел, бик икътисади яктан бик түбән тәгәрәп китеп бара бит инде. Гомумән, Төркия үкенескә каршы тоталитарлыкка китеп бара. Шуңа белмәйм. Балаларды укыту Әйе, дигән мәсьәлә тураһында барырга кирәк. айрым оҙаҡ итеп һөйләшеп була. Әйе, филфак түгел, химия, физика, математика, шуның ише белемнәр алырга кирәк, инженерлыкка укырга кирәк, анда IT технологиялар, белмәйм. Хатта математика укытучыһы булырга кирәк, башҡорт теле укытучыһы булаһы урынга. Башҡорт телен беләһегеҙ икән, математиканы башҡортса ла укыта алаһығыҙ бит. Шуңа теге һин бер кайда ла барып югалмай торган, нимәлер эшләй ала торган һөнәрҙәр алырга кирәк, дип санайм инде. Сантехник. Кисә уҙған аҙнаның тапшырыуына кире ҡайтабыҙ инде хәҙер. Канада тураһында әйтеп үтәйем, теге һүҙ тейгәс, мында күп кешеләр, теге йәштәр ошолай күсеп киләләр. Бигерәк тә мына малайҙарҙы ебәрәләр. Аҡса түләп, бында хайскулда уҡырға була. Белмәйем, Америкала ундай бармы, юҡ. Мәҫәлән, йылына $10,000 түләйең дә, Канадалағы мәктәпкә, любой мәктәпкә, нәмәкә ебәрәһең ғариза, улар ҡабул итәләр, шуға түләргә кәрәк, шуға автоматически учебный виза нәмәкә виза бирелә, шулай итеп, хатта 9-10 кластан балаларҙы уже ебәрергә була. Малайың мында булһа, ғаиләгә лә автоматически теге туристический виза бирелә, улар килеп йөрөп, ҡайлар бында ҡалала ҡуя, иҙап ҡына теге йөрөп, ниндәйҙер эш табып, фәлән түбән. Шуға ундай мөмкинселек бар. Мин бер нисә кеше таныйым, шулай итеп былар Канадаға күсеп килделәр. Башта малайҙар ебәрҙеләр, мына шунан ҡурҡып, армияға китмәһендәр тип, Россия армияһына эләкмәһендәр тип, 10-нче классҡа, 11-нче классҡа балаларын ебәрҙеләр дә, йә булмаһа 12-нче класс, бында 12 йыл уҡыйҙар. Аҡса күп булмаһа, бер генә йылға ебәрәләр дә, шунан ул бында уҡып бөткәс, бында колледжға бара, колледжды бында дәүләт үҙе түләй, аҡсаң мәҫәлән булмаһа, ғариза яҙаһың да, 90% осраҡта һинең аҡсаңды барыбер дәүләт бирә. Нәмә генә аҡсаһын, уҡыуҙың гына аҡсаһын түгел, мында йәшеллектә аҡса бирәләр. Шуға шулай итеп эләгеп китергә була. Ундай мөмкинселек бар, белеп ҡуйығыҙ. Мин ярҙам итә алмаҫбыҙ, ләкин нәмәкәй, интернеттан ҡараһағыҙ, табырһығыҙ бөтөн теге мәғлүмәтте. Мәҫәлән, Канадаға шулай итеп күсеп китергә була. Уны беләм. Хатта дуҫтарымдың күбеһе шулай итеп эшләне, шунан ғаиләләре лә бында күсеп, бында йәшәй башланылар. Менә ул балаларҙы хайскулға бирергә була тиһең, уның өсөн ниндәйҙер опекун булырға тейеш бит инде ул, баланы өйөндә йәшәтергә, ашатырға, мәктәпкә йөрөтөргә тейеш. Ул яҡты нисек хәл итәләр икән унда? Йөрөтөргә кәрәкмәй, бында бер ғаилә менән теге килешмә төҙөлә лә, уларға ла түләйһегеҙ. Мәҫәлән, мәктәп 10,000, быларға аренда кеүек 10,000. Улар теге ундай нәмәкәй бар, бер списогы бар, үҙенең интернет нәмәкәй бар, сайты бар, шунан табырға кәрәк. Уны менән теге булышҡан специальный ғаиләләр даже була. Эйе. Амаңды бешерәләр, һиңә спальняһын да бирәләр, бөтә нәмәне лә өйрәтәләр дә теге. Ваҡытлыса Рәхәтләнеп йәшәйҙәр, мин ишеткән. Ғәфү итегеҙ, бесәй килгән, тиҙ генә ишекте асып ебәрәм. Һөйләшә тороғоҙ. Ишморат, һинең фекерең бармы? Юҡ, былай төп фекерҙе әйттем. Балаларҙы уҡытыу
Әйе. Ә менә һин үҙең Балаларды балаларҙы, мин һиңә һорау бирәм килә. Һин шәхсән үҙеңдең балаларыңды менә шулай ситкә ебәрә алыр инеңме ул 14-15 йәшлек баланы? ебәре алыр инем. Мин үҙем бит инде 17 йәштә сығып киттем. Беләгеҙме нисек, бына бала үҫешен өсөн уны барыбер нитер кәрәк ул. Шундай теге шарттарға ебәрергә кәрәктер ул. 14 йәш бәлки иртәрәктер. Исмаһам берәй 16. Мин үҙем мәсәлән 17 йәштә сығып киттем бит инде. Ҡыйын, әлбиттә, ләкин бигерәк тә малайҙарға был үҫешер өсөн шарт. Шулай дип уйлайым. Ә нишләп һин 17 йәштән сығып киттем тиһең? Һинең интернатҡа килгәнең иҫәпләнмәй. Назияға Беҙ барыбыҙ ҙа 16 йәштә 14 йәштә сығып киттем өйҙән. 14 йәштән бирле мин ауылдан киткән кеше бит инде. Һеҙҙә шулай һанайым мин һиндә. Гимназия менән һанаһаң 14 йәш булай. Ул бит инде сепарация, теге ата-әсәйҙән башҡа сығып китеү. Һин барыбер үҙең өсөн үҙең яуаплы. Һин тәрбиәсе генә түгел бит. Юҡ, бик файҙалы. Мына мин дә 14 ғәфү итегеҙ, 14-тә сығып киттең, мин өс ҡустым 12-лә сығып китте. 6-нсы класҡа төрөк лицейына бөтәһе лә киттеләр. Ысын әйткәндә, бер кем дә үкенмәй. Ата-әсәй дә, ата юҡ инде, әсәй ҙә теге ҡыуанып бөтә алмай. Ни өсөн тигәндә, бер яҡтан үҙаллы булаһың, теге тормошҡа ҡараш, икенсе теге ата-әсәләргә бәйләнеп үтиктем йәшәмәйһең, һәм үҙеңде үҫештерәң инде. Шуға мына минең Нурмала 15 йәшендә ҡайберҙә бына аңлап торабыҙ, күрәбеҙ. Быны берергә ебәрергә кәрәк. Ләкин ебәрергә урын юҡ. Мына мин ҡайҙа ебәрәйем уны Канадала? Элек шул уҡ теге Башҡортостанда башы беренсе гимназия бар. Элек төрөк лицейы була торғайны. Шунан тағы икенсе гимназия Ишембайҙа. Шунда ебәреп тегене малайҙан ир эшләргә була ине. Ләкин хәҙер мына шул яҡтан бигерәк тә ҡыйыныраҡ. Утырабыҙ ҡайҙа хатын. Бына нимә менән мәшғүл итергә баланы теге шайтан уны менән булышмаһын өсөн аптырап бөтәбеҙ ҡайберҙә. Ладно, теге секцияға ебәрергә була. Ярай, Ҡөрьән. Ләкин буш ваҡыт барыбер күп була. Әле ауылда йәшәйем тип теге ауыл ғүмерен теге тормошон хәтерләп тиге торабыҙ. Сығып теге тиҙәк күрәһең бит инде, йәйгеһен бесәнгә китәһең, һыу ташыйһың, тегене быныһы баҡса бар бит инде, тегене утайһың, шуан картуф 6 сотка, 10 сотка, 20 сотка, уны күмәһең, утайһың, үҫтерәһең, сәсәһең, шуан йыяһың. Эшең туп-тулы бит инде. Уларҙың мына әлеге балаларҙың мына бында беҙҙең бер нәмәләре юҡ. Мында Канадала артта бер нәмә лә үҫтерергә ярамай, ни өсөн 10 квадратный метр, онда тик нәмәкәй үлән генә булырға тейеш, алда бер нәмә лә юҡ. Мына нисек балалар менән булышаң, аңлап та бөтөп булмай. Ҡайберҙә үкенеп ҡуяң, мына беҙҙең ауылдар кеүек, ауылдар бында юҡ тип. Мына шул ҡыйын, ысынлап та. Теге баланы шул һөнәрҙәрҙе нисек бирергә? Мына юҡ. Алай ҙа беҙ теге икенсе төрлөләк үҫкәс, хәҙер икенсе төрлөләк теге үҫкәнбеҙ, ә мына әлеге балалар менән бигерәк тә ҡыйын. Шуға мына уйлап ултырам, Канадала шул төрөк лицейы кеүек нәмәләр булһа ебәренем, ләкин юҡ. Америкала бар тип ишеттем, ләкин ул теге дневной ғына. Иртәнсәк балаларҙы апараң да, төштән һуң улар һине өйөңә кире ҡайта. Ә миңә ул кәрәкмәй. Ул теге ағайҙары менән йәшәһен, шунда төрлө программалар булған, төрлө нәмәләр менән ярышһындар, үҫешһендәр, төрлө теге камптарға йөрөһендәр, урмандағы сығып китһендәр, палатка ҡороп йәшәһендәр. Юҡ. Шуға у яҡтан ныҡ ҡыйын. Нисек балаларҙы менән мәшғүл итергә? Үкенеп ҡуям инде, бына әле Стәрлетамаҡҡа теге элекке төрөк лицейына ебәрергәме тип теге уйлап ҡуям, әлбиттә теге ебәреп булмай инде, ләкин шундай фекерҙәр дә башҡа килеп тора. Әллә үҙем шундай бер мәктәп төҙөйөм микән тип Канадала уйлап ҡуям. Аттар ҡуйып, анда тирмә ҡуйып, огород эшләтеп, шуларҙы шунда эшләтеп тигәндәй теге ирҙәрҙән ир эш итеп, төрлө фекерҙәр бар инде, ысын әйткәндә. Мин дә хыялланып йөрөйөм, ул ҡайҙандыр уртараҡ урындан Американың ер алып, йорттар төҙөп, теге elementary school асып, үҙебеҙҙең башҡорт татарҙарҙы эшкә саҡыртып, балаларҙы үҙебеҙҙең телдә уҡытып, теге кемдәндер ишеткән инем инде, ауыл төҙөйһөң дә, йәшәй башлайһың, мәктәп асыла бит инде, мәсет асыла, медпункт асыла, Таргет менән Walmart үҙләре киләләр алар тиеп. Шул Таргет менән Walmart, мында беҙҙең бик ҙур сетевой магазиндар, улар үҙләре Супермаркеттар. шул шикелле хыялланам мин дә, теге тайпылышып бөтөнөһө төрлө ерҙә һибелеп йәшәй бит инде беҙҙең халыҡтар. Менә шундай мөмкинселек булһа, әйтәйек, үҙебеҙҙең больница, үҙебеҙҙең дауахана, һәм унда үҙебеҙҙекеләр эшләй. Мәктәптә шулай уҡ уҡытыусылар
үзебезнекеләр бит инде. Шул үзебезнең сантехниктар. Шуның шикелле үзебезнекеләр аскан кибет, анда пекарнялар. Ул бит эшләп булыр инде шулай иттереп. Бында менә иртәгә Алла бирде ниһә Солвang дигән авылга бармакчы булабыз. Ул Даниянан күсеп килгән мигрантларның авылы дип исәпләнә инде. Улар үзләренә аскандар. Яки Айова штатында Чех авылы бар. Без барып күргән инек. Бер авыл. Хәзер инде унда чехтар калмаган. Ул авылда бөтенесе американдар. Әмма Чех музее бар. Теге авыл булып яшәгәннәр бит инде. Үзләренең китапханаһы, мәктәпләре, музейлары бар. Димәк, элек алар күсеп килгәндә анда 100-150 ел элек үзләренә авыл оештыргандар. Әйткәндәй, мин узган атнала һөйләргә оныттым һеҙгә. Украина авылын барып күрдем бит әле мин Чикагода. Ukrainian Village deyilgan үзләренең сиркәүләре, үзләренең мәктәпләре, теге искиткеч булды инде. Мин аптыраным. Әмма уларның 150 еллык яшәү тарихы бар. Улар 150 ел элек күсеп килгәннәр. Мин бик яратып кайттым, чөнки шунда бер Чикаго исендәге Нисанда 2-3 квартал микән инде ул ара бит инде үзләренең банклары, үзләренең теге lawyer офисы, адвокат бүлмәһе дип әйтәйем инде. Шундай һәр береһе үзләренеке, бөтен йөрдә Украин флагтары һәм нәмә әйтмәкче буламын. Уларның оешма дип булмай бит, ямгыять дип әйтәйекме аларны. Ямгыятьтә 2 яшьтәр оешмаһы бар. Теге һәм уларның үзләренең биналары бар, һәм улар үзара конкурентлык итә икән. Миңа кызык булды инде шундай, бик кызык итеп өйрәнеп. Искиткеч менә милләтте ситтә булуына карамастан хаклап калу бит инде бул. Һәм улар үзләрен телләрендә һөйләшәләр, чөнки мәктәптә укыганнар, гаиләдә һөйләшкәннәр, һәм инглизчә һөйләшәләр. Улар урысча бөтенләй дә белмәйләр. Шул, гафу итегез, узак итеп һөйләнем, теге узган адна онытылган. Тәҗрибәләрен алырга була инде. Барып Өйрәнергә күреп, кирәк. танышып. Шуңа насыйп булды ниһә, без дә бәлки шулай иттереп үзебезнең башкорт авылы төзеп куербыз әле. Амин, Бер амин. комментарий бар бит әле. Кемдер язайны безгә бында Башкортостанда үзгәрткәнсе, я булмаһа Рәсәйдән таркалуын көткәнсе, дөньяның бер кайһы бер берәй тармагында җир һатып алып, шунда Башкортостан дигән ил төзеп яшәк еңелрәк булыр дип. Утрау. Шуңа һинең Айгөл теге урталыгы штаттарда җир күп бит инде, кеше яшәмәгән. Үзең беләң, Американың уртаһы буп-буш. Унда теге таудар үтә бит инде. Ул таудар безнең Урал тауы итәгенә охшаган, ике ягын басып алып әле ил төзеп таштаякбы дип. Тек килергә. Ысынлап та кызык уй әйтәһегез. Ул теге әле уйлайм инде ул нисектер ысынга ашмаслык хыял күк тоела бит. Әмма кем белә, ул ярар бер мин, әмма яшьтәр бар бит әле, күпме яшьтәр бар, балалары үсә, башкортча үстерәһеләре килә. Һәм менә уларга да бит инде файда булыр. Ул башланган вакытында ул әлбиттә күп теге һин акса һалаһың аңа, әмма килеме юк бит инде, тиз генә килеме килә торган әйбер түгел, бул озак эшләй торган эш. Шуңа кем белә. Ярар, бул турала тагын һөйләшербез әле. Безнең тапшыруды йомгаклар вакыт җитте, күпкә китте ахыры бүген. Бик зур рәхмәт. Рахмат. Үзегезнең фикерләрегез менән бүлештегез һәм фикерләрегезне җиткердегез һәм был очрашу безнең 28нче яңлышмаһам, без инде хәзер өстистәгә дә барып итеп барабыз, Аллага шөкер. Һәм безне караусыларга шулай ук аерым тагын бер тапкыр истәренә төшерәм. Лайк куйгыз, комментарий языгыз. Һезнең лайктарыгыз, комментарийларыгыз безне бик нык дәртләндерә эшкә. Бик шатланып укыйбыз. Үзара фикерләшәбез, безнең үзара язышыр чатыбыз бар һәм монда без кай вакытта шулар турында да язышабыз. Пландар гына түгел. Һәм әлбиттә барыгызга да зур рәхмәт, исән һау, киләһе атна яңадан очрашканга тиклем. Амин. Исән һау. Һаулыгыз.